السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عالم توغير مان الله حمد كران علمن هي تركمن ادني كلانگ حضرتون ادي علمن فاف فسومن ادي كلانگ توباون ادي علمنگ نفس توغ نوباكمنا عمل توغ نوباكمن ركاتر كودبون ادي مان الله دنما مان الله تدمغ دكوا في علكو مغفرت دانه ميها كنوي adi emihegge nubakamun ikalaange magfurat dawafi alaka tedumagu dakkaane miha kosnuwe man Allahu fiyawa hagwegen alukam wewe hen ilaha kunuwakaman alu hekiwan ikalaange sharika kunuwe adi Muhammad gifani ikalaange alakamasha rasula kaman alu hekiwan man Allahu ikalege fanasha ikalege fanuge alunna ashabunna qiyamata hamayan hegotuga ebe kalunna tabawiha bayaka salawata salama baraka alla bandev amin. E fahudane lobeti muslim akhunne
තියබෑමිහුම් මෑන් අල්ලාහ් තක්වා වෙරුමන් නසීහත් තෙරිවේ වසිය කුරන් මෑන් අල්ලාහ් වහී කුරවා ෆාවා බස් ෆුලෙග්ගේ මානාගාවේ ඒ ඊමාන් වෙච්ච මිස්තකුන්නේ එකලාංගේ තක්වා වෙරුම් හග්වෙගෙන් වා ගොතුගා තියබෑමිහුම් අල්ලාහ් තක්වා වෙරවාෂේ අදි මුස්ලිමුන් කමුගා වා හාලුගා මෙනුයි තියබෑමිහුම් මරුණුවා හුෂිකමේ මෑන් අල්ලාහ්ගේ අල්තකුන්නේ මෑන් අල්ලාහ් අහරෙන්න දෙවවා ෆාවා නිඅමත ගිනගුණ ඒ නිඅමතහුගේ අගු වසන් නුකුරවුණු කම් ගාවියස් ඒ නිඅමත දනි ඉතුරුවමු එකලාංගේ වහී කුරවා ෆාවේ وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار معنى الله نعمت تيباميهم غنانما تيباميهم نكن نعمتن عدد نكره هුට්ටේ هم كشورون إنسان آياكي أنيا ورمون بدو شكر كرون ميهك الله تعالى دبي مي غنا غنا نعمته ترين إم مهم النعمتكي كاوني نعمة كاونيكي الله تعالى ගේ හික්මවන්තකන් දලීල් කොද්දේ හිකිතකු ගෙතරින් හික්කෙ බස්මෙ මං الله වහී කුරවා ෆාවේ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون معنى تيباميهن التكاهم تيباميهن نفستكم අඹින් හෙද්දෙවි කමි එකලාංගේ කුලදුවන්තකමුගේ හෙකිතහුගේ තෙරෙයින් වා කමකේ ඒ තියබෑමිහුන් එකඹලුන්ගේ ෆරාතුන් හමහිමෙන් කන් ලිබිගතු මට්ටකය අද එකලාංගේ තියබෑමිහුන්ගේ මෙදුගේ ලෝයිබ්බා ඕගා වෙරිකන් ලෙබ්බියේ හම කෂවරුන් ෆිකුරු හින්ගා බයකන් එකමුගේ හෙකිතකේ වාකන් කෂවරේ ලොබෙති මුස්ලිම් මඛුන්නේ الله تعالى دبي مي بدو نعمتك فوني ميوا يكي زواجي حياتك غلوم وجود وا عائلة يكي دنيوي حياتك مدوا عائلة بالكشي وجنما ديرولمگ نظام هلاكوي مجتمعون انسانيتك نتيدان عائلة يكي لويبا اوغا تركمگ مچ بنا وفاوا شرعي ادي اجتماعي هيا وهكمه हरदना आइलाए बिना कुर्मकी मैंग अल्लाह देवी मी बोडु नियमत शुक्र कुर्मंग एले एम्मे फुरतम बिंगा लोबेति मुस्लिम अखुन्ने रंगल आइलाए बिना कुरवेणी इस्लामी अकीदा गे मतीगा मुली दिरुलुंग आरास्त कुरविगे आइली बिना गे एम्मे मुहिम्मु दे तंबु कमुगावा मांब फैनकी तौहीदा तिमाया कोम्मेहम बेनुवा दीनी इल्मु उंगेनी एं अमल कुरा රිවෙති අඛලාගුගේ වෙරි බයකවගෙන් දෙම ෆිරින්ගේ කිබයින් දරින්නම් රිවෙති මිසාල් තකෙද්දක්කෑගෙන් ලොබෙති මෑම්බ ෆෑන්නේ ෆසාදයා මගුෆුරෙදුමා බෑබෑවුමා හමනු ජහුන්තකුන් ඉස්ලාමී උම්ම සලාම කුර්මට්ටක හරුදනා අකීදාගේ මතීගෑ දරින් තර්බියතු කුරාන් වර බොඩු ඉස්කම වණී දෙන් ජෙහිෆා දරින්ගේ හිත්තහුගේ ඊමාන්කම්ගේ ඔන් ඉන්දා තෞහීදුගේ ඉල්මු උගන්නා දෙනුමකි හරුදනා තර්බියතා ඉල්මු තකුගේ කුරිබෝට දරින් වාසල් කොද්දිනු මට්ටක හුළුවේනේ අමාන් දොරේ අකීදාගේ ඉල්මු දරින් උගන්නා දෙනුමකි රසූල් බේකලුන්නා නබී බේකලුන්ගේ එම්මේ ඉස් වාජිබ් කම් ගා හද්දවා ෆාවේ මිකම් බයාන් කරවා මෑන් අල්ලාහ් වහී කරවා ෆාවේ ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون معنى أدي إكمن إبراهيم جفان إكلي جفان جه داري داري كلونا وصية كربيه أدي يعقوب جفان واسمه أهورين جه داري نيف هم كشورون تيبامي هون التكا دين هوا خيار كربا فيه فه إكلان جه كيامن بتبه حالو جه منوي تيبامي هون මරුණවාෂේ අදිවස් එකලාංගේ වහී කුරවා ෆාවේ وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم معنى අදි ලුක්මාන්ගේ ෆාන් එකලේගේ ෆාන්ගේ දරිකලුන්න නසීහත් දෙවමුන් විදාළු හිඳු හදුම කුරාෂේ ඒ දරිෆුලායේ අල්ලාහ් තිබා ශරීක් නුකුරාෂේ හම කෂවරුන් ශරීකු කුර්මකි බොඩු වෙගෙන් වා අනියායක ලොබෙති මුස්ලිම් මහුන්නේ
hardana ailaye bina kureveni dina duru fikurtaka amaltan geterege ma hawlun nattalevige ege terega dinuga angawafawa medumina duru fikurtaka dinan amal nukuruma dini shi'artaka malama kon hajujahuma dinuge macca ghiiratirkan nedum fadakankan himene mikankan ailage tere nattala islam dinaki adul veri din kama midinaki dirulumge sida magukan darinna visnadi nafsutakuga mikankan harulabban baan lobeti muslim akhunne rangalu ailaye bina kurveni darin furawaran erumun huriha kamen huddavi kaman hi kurun taddu kollage uleneha gotakan ulen darin du konnula islami shariatuga kandalu wafawa imun beru nuwe hayatuge bæveriya ikhtiyar kurmat darin nan irshadu digen rangalu ailaye bina kurveni islami usul tahuge matiga ailage emmeha membarunge amaltan bahattage haddawa bodu kure viras kalako islami usul tahuge matiga aila balahatta darin tarbiyatu kurabe kukamga alamen labban dev amin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين فقد قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم إمها حمد سنا حق وجمني عالم تهجري من الله باجر نمومني تقوى ورنا هم كشور من الله فيها حق وجن ألوكم ببيهن إله كنوا كمشا إكلانجيا باوريا كنوا كمن ألوه كيوان adi muhammad gifani ekalange ala kamasha rasula kaman aluhe kiwan haddawa bodu kurevi raskalako muhammad gifana ekale gifanuge alunna ashabunna salawata salama barakalla bandev amin e fahudane lobeti muslim akhunne alam togeri man allah tibami hun taqwa verbe ekalange wahi kurawwa fawa basfulege maana gave tebami hun Allah taqwa virwashe Allah tebami hun nan unganna debwane Allah i komme kame moladena vedigam waras kalange lobeti muslim akhunne islami ummatuge kurimagu ujala ko ummatuge izzata karamen alun amra yad kurven oti mem begemwa islam deenuge ta'lima tarbiyatuge hiyaluge aila battan koggen ehen kamun komme mayaka bafayaku darin tarbiyat kurumuga islam deen genestifawa manhaja eggotan amal kurumaki miyadu quran jehifawa emme muhimmu masakke hardana ailaye bina kureveni allah taala ge amur fultaka furihame kiyamamve islami shi'ar taka makkon hituma darina daskodigen adi munkaratakun durwane gottaves daskodigen emme kuda irum feshigen wes islami hukum tahaki ramzi echen nun kama ei eyan amal quran jehe hukum takeka darin daskodigen ailage emme agubodu jawahir takam gawa darinaki allah taala debba waran agubodu ni'mate adi hama bodu mas'uliyate man allah wahi kurawa fawe ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara manai e iman ve jamistakunne tebami hunge amilla nafsutaka tebami hunge ahlu verin narakan salamek kurashe
adi man nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadith kurawwa fawa basfulige maanagave tiba mihun kure komme mihaki ves belhettun terikeve emihegge belumuge dashugawa mihunna med emiheka suwalu wevene miheke lobeti muslim akhunne miyatuge murada visnalumu engeni ailage komme fardakues heukan kaman amurkon nubakan kam mana kurmaki ada kuran jehe zimma ekkan ehen kamun darina ta'lim di bala bodu kurumuga ihmal nuwe farwa kudanu kure duniyavi ta'lima ekweki ukhravi ta'lima daringe hittahuga lobi jassa ahulu veri kurwa dina duru kankan geterege ma hawlun nattala daringe umra gule gotun dini malumatu zamani wasilata beenun koggen darinna for koddi islami shariat islami shi'arta geterege ma hawlun fennane hem bahatta iman kamuge rukuntaka islam kamuge rukuntaka darin hanuwa ahulu veri kurwa mikan kureveni muli mujtama'u ekweki dirulumge wajib taka zimmatan ada koggen mikamang evves faratakun farwa kudanu kuruman wasiyya kuran lobeti muslim mahunne tiba mihunna tedumagu dekkumattaka man Allahu fanuvi nabiyaya salawata salam lebun edi du'a kure ekalange wahi kurawwa fawe inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima manai ham kashawarun Allah ekalange malaikatun nabiyage macca salawa lavate e iman vejje mistakunneve tiba mihun ekalege faanuge macca salawa levun edi du'a kurashe adi ekalege faanuge macca salam levun edi tiba mihun gina gina in du'a kurashe Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بكرمك وجودك وإحسانك يا رب العالمين حدوا بدكور برسكلاكو على من التدمغ دكومتك فنوي ما نبي محمد صلى الله عليه وسلم يا صلوات سلام لبان ديب بصلوات سلام غا إما نبي آلنا أصحابنا تدمغ لبداغن تبي خليفة شامل كربان ديب حدوا بدكور برسكلاكو එමෙහා රෝගාතක බලිමඩුකමුන් අලමින්ගේ රාජ්‍ය රක්කාතෙර කුරබාන් දේව අලමින්ගේ තෙරෙයින් බලිවෙවුලේ මිහුන්න ශිෆා දෙවා ෆුරිහම සිහත ආෆියතුගේ නියමෙන් අලමෙන්න මින්වර කුරබාන් දේව හද්දවා බොඩු කුර විරස්කලාකෝ රාජ්‍ය තියාගි කුරබා තියාගි කන් දමහට්ටවාන් දේව රාජ්‍යගේ ඉක්තිසාදී සිනාඅත් වර්ගද කුරබා තියාගි කමා ෆාගතිකම් මින්වර කුරබාන් දේව halal gotuga kurave emmeha masakketahuga barakallabba fudun terikan ituru kurabban dev haddawa bodu kurave raskalako islami ummatuge meduga sulhaveri kama aman kan labban dev mi lobweti qaum aman kurba aman kammati damahattavan dev islam deena duniyege kantan islahuge magun hingeuma ibaraskalange medwer kurabba fawa verina hidayata nasra tawfiq debban dev alaminge terei marwe gosfawa mihunna diritibinge fafa fussawa rahmal labban dev duniye gaves heukan akhiratu gaves heukan debba narakage adabun alamin mutikurabban dev Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din وانصر عبادك الموحدين اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم كن لهم عونا ونصيرا اللهم عليك باليهود الغاصبين
اللهم اجعل كيدهم في سفال وأمرهم في وبال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا، سووا صفوفكم على سنة رسول الله. استووا يرحمكم الله. جاء تجهي وداعك سفت السيدة كربا ترتيب كربا. مسكتون إتريج سفت فريم كربا. مسكتون بيرجع سفت دوانما قبل كرمة وانهن أدي سفت يمنيجين إكل بيجن دانا قط سفت ترتيب كرمة دانا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.